Endilla hodún manúic asé. Héçe zodi añára ki fosor goi de óile, ubar buddí loiyóre tokkor dibo de uá, étalla iín fúinto no saibo, iín mater diri en hobo. Hotá buzón né? Hétalla ikká share biyar goró, ze zagat faro. Tuáñr personal ciz asé de éçe gorí faribá, éçe honó sual nai. Facebook ot, wagaira wagaira mazé héçe share gorí faribá. Aikká fot musolman ókkolore 2012-or hando nelaiyé, Busidongot, Mondut, Aikkabot. 2012-or mazé zibá hando cúru goijjíl, yáte bonduk loi no goré, haçahaçi loi goijjé, yá bonduk loi gorér. Bonduk loi gorér de íba hando 2012-or goileyó, lorai de asé 1941-42-ot zibá óiye, 42-or íba. 42-or zibá Mok haçahaçi nam dil, íba musolman haitté de, ítarattú kissú de asé British government-or bonduk accíl. Toi British government-or bonduk híin loiyóre Arkanor cip zibá accíl íbaye bonduk híin loi, ar tará lamba do tamba do loiyóre de asé haçahaçi goittó, do wagaira loi manúic haçito, zibá uggúa polowan boniyóre Rohingya koumottú muúnti aitó, hítare guli maittó. Toi polowan íba zodi boli, polowan íba zodi fori zagói, manúic asé de ín dáito goi, ítarare ítara do di haçito. Toi ítara gulire bondukore beci hosta no goittó. Hon tará. Ítara bondukore beci hosta no goittó. Toi endilla óito yá. Baki raha íba yahón cúru óiye, Aikkabor mazé ar Busidongor mazé. Toi manúic ekka tolomolo wa, ehón asé de manúic. E bagiye fottí fara fara, ítara ki banaiye? Tabbe ókkol banaiye. Fottí fara fara ítara ki banaiye? Tabbe ókkol banaiye. Tabbe zetó banaiye, tabbe híinor balai loiyóre fara ókkolor mazé ítara dóince, manúic ókkol marer. Ítarar main bum furiyóre manúic ókkol morer. E bagi. Tóile híyanor zoriya koum ókkolore tará farar mazé tabbe, te tarar power soler dua. Añárar gine, añárar power solile, añárar gine yó ítarare héilla ekkán ciz gorí faittó, British hon gorí gorí dec iyan azad goijjé de. Mahabharot ikká tikká duniyare azad goijjé de keéngorí, agottí héçe sárkainna mikká manúic asé de híinore dóitto, hítarare tabbe banaitó Britice. Banai manúic híinore dóri, hoitó de ki eçé hone keén gorér no gorér, híin añáre zanais, toré edún odún thiañ dim. Íte thiañ lalsiyó goittó, thiañ lalsiyó no goillé, ítara de asé toré doóñr ham dim, tuáñralla ham goré hoitó, yá noóile toré kessú oinno ekkán kessú, yá noóile mootor dómki, noóile tor fua dóri loi zaiyum, ikká bekkúa diyór fara noóile mootor dómki dito. Te ín bekkúnottú milaiyóre manúic ín ham ín goittó. Te ehóno Briticor sistem íba eçe giyé de, ítara Mok ókkole faiyé de, dec keéngorí ítara azad goijjé, Britic ókkole íba foijjé de eçe, ítara hín faiyé. Ki? Agottú farat golon, farar mazé bolda hon. Bolda háile híntu kessú manúic ítarar loi milibólla aibó, híntu kessú tabbe banon. Tui farar mazé tor power solibó, hár ham toré diyum, hár foicá horé hama tor átot, tui zeén hos héen, tui óucóre baima, tui tábi, tui añáráre hóbor zanaibi, eçe mukhalef party honnúa goille no gole, ar eçe hone ki gorér no gorér, dase iín añáráre zanabi, baki fara yián tor. Eén hoilé, uite dase bol yiánor zoriya farar maincóre uñrito. Briticor ottór mazé héen goittó. Ehóno héndilla dase só beci Arkanor fara ókkolor mazé Mok bagi tabbe, Mamrar mazé beci uggúa dhoóñr tabbe uiththé, Mamrar mazé yó, ar Busidongor mazé de, Akser górot, farar mazé dui tin zon gorí, héndilla Fattargilat uiththé, héndilla fottí cóore cóore Coktor mazé uiththé, fottí cóore cóore musolman ókkolore tabbe banaiyé. Thes lodde hattí musolman ókkolottí, tabbe banaiyé de haré musolman ókkolore. Toi maredde haré musolman ókkolore, bum buadde hoçé, bum fúçibálla musolmanor farar mazé. Mane, iín añárar koume zodi hókumot faito, power faito, añárar koume yó endilla goittó. Añárar